Madu Yesu gaw Simun hpe tsun ai, "Nang masha hpe hkan hkwi na rai ndai," nga na tsun ai. Masha hpe hkan hkwi na masha, Madu gaw shatai na, nga na tsun ai. Dai yang gaw, masha hpe hkan hkwi na masha ngu shaloi, kaning re ai hpe, gara hku re ai hpe tsun a ta? Mungga larau sha n-gun chyum la ga ngu na ga saw ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, ahkying ten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng anga nga u ga. Ga baw hku na gaw, masha hpe hkan hkwi na masha ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyum la ga. Chyum laika 1 hpe hti mayu ai. Shaloi Yesu gaw Simun hpe, "Hkum hkrit e, ya kaw nna nang masha hpe hkan hkwi na rai ndai," ngu wu ai. Luka laika daw kaba 5 kaji 10 rai nga ai. Dai gaw, ndai mabyin hta, ndai chyum daw hta anhte yu ai shaloi, Yesu gaw Simun hpe tsun ai, "Hkum hkrit e, ya kaw nna nang masha hpe hkan hkwi na rai ndai," nga na tsun ai. Dai rai jang, masha hpe hkan hkwi na masha, masha hpe hkan hkwi ai wa ngu ai hpa baw ta? Simun na magam bungli gaw nga hkwi ai magam bungli re. Shi na meja gaw shi kung kyang ai magam bungli gaw nga hkwi ai magam bungli. Dai gaw ndai hkwi ai ngu ai magam bungli hpe tawn kau na matu hpe Yesu n tsun ai. Yesu a hpang hkan ai ngu shaloi, anhte a asak hkrun lam hta e, nang galaw ai magam bungli ndai a marang hta, masha ni Yesu hpe mu wa na, na a magam bungli a marang hta, nang galaw ai magam bungli a marang hta, masha ni makau grup yin gaw Yesu hpe mu wa na, dai makau grup yin na ni hpe Yesu hpang de du hkra, na a magam bungli hte sakse madun nna hkwi na matu re. Chyum mungga hta Yesu tsun ai, masha hpe hkan hkwi ai wa. Jang gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hpunau ni, anhte langai hpra hpe Karai Kasang jaw na ai bungli n bung ai. Nkau mi magam kun, hpung magam kun ai magam bungli hta Karai Kasang a magam hta shang lam nga ai. Nkau ni hpaga ga ai, nkau ni langai hte langai, tinang hpe Karai Kasang tawn da ya ai, Karai Kasang jaw ai magam bungli n bung ai. Hpaga ngu gaw pyi naw gaw, langai hte langai na kan bau magam bungli hpaga lam n bung hkat ai, grai law ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hpa baw mi galaw timung, nang galaw ai magam bungli dai hpe tawn kau da na matu n re, kabai kau na matu n re. Nang galaw ai magam bungli dai gaw, dai magam bungli a marang hta masha ni Yesu hpe mu wa na matu re. Masha hpe hkwi ai ngu shaloi, na a magam bungli hta du wa ai masha, na a magam bungli a marang e masha law law gaw, Yesu a mungga, Yesu a nsen, Yesu hte hkrum na matu re, tsawra ai nu wa hpunau ni n-gun jaw mayu ai. Ga shadawn, dai ni anhte num ma ni rai yang gaw, ya na prat hta, shatsawm sahtap ai ngu ai magam bungli hpe i, beauty salon hpe law law galaw ai. Dai gaw, ndai magam bungli galaw ai marang hta nang kaw du wa ai, ndai gaw nang hkwi ai ladat rai sai. Dai gaw, ndai magam bungli a marang hta nang kaw du wa ai masha ni, na a marang hta Yesu asak hkrung ai Karai Kasang mai kaja ai hpe mu na matu re. Dai rai jang gaw, gara hku mu hkra galaw na, gara hku na hkra galaw na, mungga na hkra anhte gara hku galaw na, na a shara hta e, nang galaw ai magam bungli hta, Madu a myit ra ai lam ni hpe nang galaw nga u. Ga shadawn na, chyum daw ni shakap ai, na a magam bungli hta Karai Kasang a mungga hpaw da ai, shakawn mahkawn ni hpaw da ai zawn re. Ndai lam ni a marang hta e, masha ni gaw hkrung ai Karai Kasang hpe mu wa na re. Ga shadawn, ndai hpe tsun dan mayu ai. Anhte galaw ai magam bungli, hpa mi rai yang rai u ga, na a magam bungli, nang kung kyang ai magam bungli hte masha hkwi na matu re, ndai hpe tsun ai. Dai majaw, Madu a hpang hkan ai masha hpe hkwi na ngu shaloi, nang hpe Karai Kasang jaw da sai atsam, nang hpe Karai Kasang chye shangun, nang hpe Karai Kasang jaw da ai magam bungli hte, masha ni law law gaw, nang kaw du wa ai masha law law gaw, na a marang hta Yesu asak hkrung ai, Karai Kasang asak hkrung ai, Karai Kasang a nsen mungga hpe na ma na matu. Dai ni anhte nkau mi hpaji chye ai, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha na hpaji chye ai, chyu shin hpaw sha ya asawng hpaw sha chyu shin sharin ai ni law law nga. Na a asawng kaw, chyu shin kaw du wa ai ma ni yawng mahkra, Yesu gaw hkye la madu re ngu ai, Karai Kasang asak hkrung ai lam hpe na na matu ahkyak ai. Na na matu ahkyak ai. Dai majaw, masha hkwi ai ngu shaloi, nang hpa baw hkwi, nang gaw hpaji chyu shin hpaw ai hte masha hkwi ai rai nga, ndai masha hkwi da ai kata gaw, Karai Kasang a mungga hpe bang na matu re. Dai majaw, masha hpe hkan hkwi ai ngu ndai rai nga, nang chye ai magam bungli hte, nang galaw ai magam bungli hte, makau grup yin masha law law, Karai Kasang hpe mu mat na, Karai Kasang hpe chye na, Madu a hkye hkrang la ai lam hpe chye na mat na matu, lu la na matu re. Nkau Laban ni, dai ni hpaga yun ga ga ai, nang galaw ai hpaga na a gung mani kaw du wa ai yawng mahkra hte, na a marang hta, na a gung mani kaw shang ai marang hta, Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la Madu re, asak hkrung ai Karai Kasang re, dai Karai Kasang yawng hpe dang di shabyin lu ai ngu ai, Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang hkye la ai lam, Karai Kasang a kabu gara shiga mungga na la na matu re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte galaw ai magam bungli, anhte hpe Karai Kasang jaw da sai, machyoi, machye machyang hpaji ni hte, Karai Kasang a sasana magam hpe galaw ai ngu ai, masha hkwi ai ngu ai, ndai re, tsawra ai nu wa hpunau ni n-gun jaw mayu ai. Anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang ra sharawng ai ndai re. Simun hpe tsun ai, hkum hkrit, ya kaw nna nang masha hpe hkan hkwi na rai ndai, masha hpe hkwi na re da. Hkwi ai ngu gaw mahkawng tawn ai re. Hkwi ai ngu gaw mahkawng tawn ai. Ndai mahkawng tawn ai shara, ndai hkwi da hpe hpa baw di na ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpe na shangun na matu, jaw na matu re. Dai mat ai wenyi law law hpe Madu hpang de woi wa na matu, anhte gaw kahkyin la ga, anhte a magam bungli, anhte kung kyang ai lam hte kahkyin la ga, hkwi ga, mahkawng ga, mungga hpe na shangun ga, mungga hte n-gun jaw ga, tsawra ai nu wa hpunau ni n-gun jaw mi ai. Nkau mi lusha seng hpaw ai, shat malu masha seng hpaw ai. Na a lusha seng gaw sa lu sa sha ai ni yawng mahkra, Karai Kasang a mungga hpe na na ahkyak ai. Ndai ladat hpe anhte shapraw ga. Masha hkwi ai, mat ai wenyi lakawn ai ngu, hkwi la ai ngu, Madu hpang de sa ya ai, Madu hpang de kahkyin ai ngu, ndai re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte langai hpra hpe Yesu gaw masha hpe hkan hkwi na masha anhte hpe shabyin mayu ai. Ndai magam bungli, ndai shara hta anhte hpe tawn da sai. Dai majaw hkwi ai ngu gaw magam bungli re, na a ladat re. Dai majaw nanhte, nang ngai chye da ai magam bungli, nang ngai chye da ai hpaji machye machyang ni gaw, nga hkwi ai ladat rai nga. Bungli gaw ndai gaw, ndai sha gaw rai nga, ndai bungli hta rai nga. Rai timung, anhte a bungli hta e kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, ndai magam bungli hta ngai gumhpraw gade ram lu la na ngu ai hta, ndai magam bungli galaw ai a marang hta e, mat ai wenyi ni law law, masha law law, Karai Kasang a mungga hpe gara hku na na, hkye hkrang la ai lam de gara hku du wa na ngu ai, masha law law mungga gara hku na la na ngu ai maga de, anhte magam bungli hpe shayawn ga, anhte a idea hpe galai ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, nga hkwi ai masha kahkyin na hkwi kahkyin da nna, Karai Kasang a mungga hpe anhte jaw ga, Karai Kasang a mungga hpe bang ga, nang kaw du wa ni yawng mahkra, Karai Kasang a mungga na la na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai majaw dai ni kaw na, anhte a asak hkrun lam hta, anhte a marang hta masha law law, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la na matu anhte n-gun dat ga, arang bang ga. Kai, ndai ni hpe mungga tsun yang, ngai na magam bungli gaw, nye seng gaw, nye shara gaw, ndai ni n sa mat na ra, n tsang ra ai, yawng sa wa na ra ai, sa wa ai masha, du wa ai masha yawng, nang kaw du wa marang, na bungli gaw, na kung mani gaw, na a hpaga lam gaw, du wa shang wa ai ni yawng mahkra gaw, Karai Kasang, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe na la na, dai kabu gara shiga ngu ai hkye hkrang la ai chyeju yawng mahkra lu la na matu, grai ahkyak ai. Ndai magam bungli kaba re. Dai majaw, ndai magam bungli kaba hpe anhte yawng hpe Karai Kasang galaw shangun ai re. Anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng a matu re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a langai hpe, dai ni kaw na, ndai aten kaw na, anhte a marang hta masha law law gaw Madu hpe na wa u ga, dai Madu hpang de anhte masha law law kahkyin ga, dai masha law law hpe mat ai wenyi law law hpe anhte lakawn ga, dai Madu hpang de anhte woi wa ga, sa ga, arang bang ga, ngu nna, anhte langai hpra chye da ai hpaji galaw ai magam bungli hte rau hkwi la nna, masha law law hpe e Madu hpang de lam madun ga, woi wa ga, arang bang ga, mungga tsun ga, mungga sakse hkam ga, mungga na shangun ga, anhte a marang hta masha law law hkye hkrang la ai chyeju ngu, hkam la let, anhte mung kaja wa kangka ai masha hpe hkan hkwi ai ni anhte ni rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sa ni yawng mahkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman let, chyeju jaw nga u ga.